Satu hari mi da'a, Ba. Me terlambat ndra'aga masuk sekolah. Ai dö, aku ai te ya'o si möi sekolah. Si möi manö. Hana ba zi 8 awena möi sekolah. Biasanya sa masuk sekolah ba zi 7. Ikhu ndra'aga. Ba zi 8 masuk. Ba ilau cuma tu manö sio pagar sekolah. Matur furi nomor sekolah, möi ndra'aga ba kelas. Ba da'ö gila, ira guru-guru na gi bodo-bodo. Padahal gurunya fana kelas, ba lö la'ila fana sekolah kelas ai. Fagölö wa bodo ra ya'i guru. Foma udah sekolah. Nah, jadi satu hari me terlambat ndra'aga, sekolah 5 ndra'aga ba kelas. Nah, ternyata me da 5 ra, samösa ba gotoro mane, yang lua-lua. Tibini ya'i. Ibu politik, oh, na so barang si baga. Nah, kebetulan, oh, masa-masa da'ö ki bale. Ai, romo so Kevin, SKL, ba lau ya HP. HP anai mira Nokia, ai. Mira mari fa kita döno ila göi ka ba ye, oh, HP na so ina mari no alawi samösa, ai, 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 no cuma. Iya, faresu tasi. Ba me ihalö, ba lö ma'ila fefu ba lö bau. Ikhu ndra'aga khö mo bini. Bini ndra'aga. Lawane ihalö, no ibini, ba lö ma'ila, lö mati ma'ila. Mati-mati, awi masuk kha ba kelas. Awi masuk kha ba kelas. Tiba-tiba, so, na ma usta HP na bagi mo awi, mana no taya HP ku, we, megi ke iya, wai, ba lau ya ba kantor. Ba kantor. Ba möi wali kelas, ba kelas ma. Imane wali kelas ma, tiba imöi bero mia. Ala fatunö larang no bagi si terlambat no, bahaya ira ada si da 5 ada be ba kelas. Akhirnya ndra'aga föna, labu, lafisi ndra'aga föna kelas. Fisi ndra'aga. Faresu ndra'aga, lari da 5. Imane wai bau, ni tetap hari lah, wah, pertama. Mana ni aja ngana gula umai. Lu hadis mangaku, ba lö ma'ila, ba ya namo nasu ba gutula macam na gula. Lade dui ni sumo. Mani, afuhu. Lade dui ni nasa au pitu, afuhu, melala. Apalagi ya cabu guru me fena. Ba lö hadis mangaku, ba na masa ngai no megina, ih, bobo baba. Terus megi hodenia. Nah, ba bodonya ada, ya lo HP. Lö ibunu. Nah, ica ibine, ibine wa bodonya. Lucu ceritanya dah. Jadi, ai, ipaksa, lapaksa dah, labukai baru mulai. Lamane khöma ai. Harus jujur ami, na lö jujur ami bau. Lakhömi jadi suami malah pacar. Ya, lapaksa ndra'aga ya, labukai ba rumah, segala macam. Lah. Kifu ndra'aga ino famucu-mucu apa-apa. Ba lö se berani mafagi ba bau, apalagi. Hai, caci guru, wali kelas mai, keras ya. Kita farinnya, farinnya mana lu sekolah. Tahu sih. Nah, terus ba bodo-bodo na mana ini? Lö i'ila kan, dörö lö pernah i'ogo'ö HP. Ya, si mana ba lö i'ogo'ö HP dulu. Lö i'ila bisa bubunu. Lö ibunu sekali. Apa na ini? Lah. Beberapa menit wö'i. Ino lafesi ndra'aga. Ba lafesi tasi ma, ba döi tasi napa-napa mapi kan. Tiba-tiba, berdering wö'i HP si nibini'önia no mege. Ternyata itu si bini aku no. Nibe'e khöra jeroania ba. Jadi berdering HP ba khöra jeroania ba, berdering HP ba khöra jeroania. Maga ulu. Mane jawab ini. Lö yakin kali ba khöra fara sama lö. Masa nggak bagi Joshua nama lö. Ya sama nama masa nak no mege. Ilau muloi mena. Utusa guru ba wadro. La, lö no irau ya ira. Iya guru ma. La, ini irau guru ma. No sai iman ai. Nah, saya. Nah. Lö manö gi berhenti berdering. Mana aku ini soha. Teno telu. Tio kau. Ya, fareso ya kan? Fareso. Terus. La Sabokai zi roa ni, so bakha ba dolo kolonia HP Nokia. Imane, ba ma'ulu ga wagi, imane, hadia iraugö dödö mate. Ai, ai, aku dödö makanya sai. Maya, ini sai manuku, ni, mufun ba khönia mane gara-gara lo migi daba. Lagi tefana. Ba, semenjak da'ö sai mai mulai bermungkin berme ai laia kan, dulu ai laia sai mane. Apalagi kan mau seruannya. Dulu ini sekolah sai. Nah, dulu ini sekolah. Dulu ai laia kan. Nah, nah, siksa dulu berarti baik. Seumur hidup berarti baik lalu kan. Dulu pernah. So, mikir-mikir sama dulu. Tujuh sih.